Pues nada, señores, pues como estaba diciendo, aquí tengo mi arponcito, miren. Después de prácticamente 10 años volvió a mis manos. Mi amigo lo tenía, él lo estaba usando, estuvo usando un par de temporadas, pero me lo cuidó bien. Yo lo vine y le puse lules, y ya está, pues, está pero al 100. Un poquito duro, pero sí me gusta a mí. Ahí que nada, vamos a lavar la careta y